Ujar para urang bahari di banua kita, ada sakampung hantu nang paling ditakuti lawas-lawas, ngarannya Mariaban. Hantu ini lain kaya hantu-hantu biasa macam kuntilanak atawa pocong. Wujudnya ganal, tinggi, tubuhnya bulu labat kaya warik, matanya habang manyala kaya bara api di tungku, wan baunya. Nah, baunya tu lain gasan, aneh, sampai maulah bulu kuduk berdiri. Kata para tuha-tuha dulu, Mariaban ini badiamnya di hutan-hutan labat, di pinggir sungai, atawa di kebun rimbun nang jauh dari kampung. Waktunya kaluar biasanya pas parak magrib. Itu sebabnya, urang tua-tua dulu suka mangingatkan anak cucunya, "Jangan di luar lagi parak magrib, bulik haja pian, kaina disambat Mariaban." Nah, ada satu kisah lawas, kisah nang taringat sampai sekarang. Dulu di suatu kampung, ada seorang budak laki-laki ngarannya Udin. Udin ni budak nang parak main, suka banar bermain sampai kada ingat waktu. Suatu hari, Udin wan kawan-kawannya bamain balalah, petak umpet di pinggir kampung, di dekat kebun gatah nang rimbun. Saat matahari mulai handak tinggalam, kawan-kawannya sudah babulikan sabarataan. Tapi si Udin ni masih asyik aja basusurupan. Kada sadar, langit sudah mulai habang. Waktu inya handak bulik, Udin merasa jalan nang biasanya dilalui jadi lain. Rasanya kaya baputar-putar di tempat nang sama, kada sampai-sampai ke rumah. Tiba-tiba sayup-sayup terdangar suara umahnya mamanggil, lembut tapi jauh. "Udin, bulik, Nak." Udin langsung manyahuti, "Inggih, Ma, Udin bulik nih." Inya pun maumpati arah suara itu. Tapi makin diumpati, makin jauh suaranya, masuk makin dalam ke kebun gatah. Angin di sakulilingnya jadi dingin, wan tarcium bau aneh, campuran antara daun basah, tanah lembab, wan bau nang hanyir. Pas di antara puhun gatah nang paling ganal, Udin malihat ada bayangan hitam berdiri diam. Badannya tinggi, babulu, wan di bagian mukanya tampak dua titik habang manyala. Saat itulah Udin tahu, itu pasti Mariaban. Mariaban kada langsung manyakiti. Inya cuma berdiri, maulah si Udin takutan, matanya menatap tajam sampai Udin kada kawa lagi bakutik. Ujar urang bahari, Mariaban itu katuju manyimpani urang, artinya manyasatkan urang supaya bingung kada tahu jalan bulik. Di kampung, uma wan abah si Udin sudah kalang kabut mancarii anaknya. Urang sakampung turut jua mancarii. Salah satu tetuha kampung nang paham hal-hal gaib langsung tahu, ini pasti gawian si Mariaban. Lalu tetuha itu manyuruh urang kampung mambawa apa haja nang bisa maulah suara nyaring. Ada nang mambawa katungan, ada nang manabuh panci, ada nang manabuh kaleng. Mereka bararamian bakeliling kebun gatah sambil manabuh keras-keras sambil bakuriak mamanggil, "Udin, Udin, bulik, Nak!" Suara bising wan ramai itu pang nang kada disukai Mariaban. Ujar urang, hantu itu kada tahan mandangar suara nyaring. Akhirnya, imbah kira-kira satangah jam mancarii, Udin ditamukan duduk di bawah puhun bambu. Muha pucat, awaknya manggigil, matanya bingung kaya urang hanyar bangun guring. Sejak hari itu, si Udin kada wani lagi bamain sampai parak magrib. Kisahnya jadi papadahan turun-temurun di kampung itu, sebagai pangajaran supaya anak-anak nurut lawan kata urang tuha. Jadi, amun pian kada di banua, apalagi di tempat nang masih banyak hutannya, ingati papadahan ini. Jangan kaluyuran pas parak magrib, sebab bisa haja pian ditamui Mariaban. Ngeri.